Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Shalom. Horas ma dihita saluhudna. Andorang mulai ibadat di minggu mana guton. Martang yang nahom ma itu Pakistan rohat tabe. Martang yang mahita. Amin. Tapuji matuata marende sian buku ende nomor 20 tolu mamu kasihan ayat seda saat rodi ayat tolu. Yesus kami rodi so Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tuma palangi dohotan on. Amen. Tigor do akadalan ni Jehova, jala halak partigor mardalan disi, alai anggo halak parjahat tarsulandit do disi. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata parasi roha jala nabonar. Mula te hudok hami ala dipabisar ho tu hami barita nauli. Nama nondangi roha nami. Ay ala ni umbahan hutanda hami hodohot lomo ni roham. Dipangido roha nami neng mangulahon lomo ni roham hami saleling dingoluon. Jala
neng martua hami bahenommu. Sai parbadiai marohanami, marhite-hite tondim, jala pargogoi mahami mangorom hisap-hisap, dohot manggotapon roha portibion. Sai palas marohanami mangoliho alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata ni minggu pasapuluh undung Trinitatis ima sian pati paupaton dohot lapatan. Patik paupaton ingot hamu ma pabadiaon hari minggui dina onomari ma ulah hamu nasa si olaonmu alai anggo ari papitohoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo disadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, roh dipinahanmu, roh dipangi sini hutani halak pena mangibati hutam. Aidina onomari do ditoppa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papitohoni. Dibaheni do umbaina di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan ni jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikon di habiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tois rohatta diajar nasian hata ni debata. Ikon badia do hata ni debata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Atong rak mangidogogo mahitasian debata lau mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata. Saya pargugui mah mangulahon na hombar tu pati. Amen. Yesus selalu
poti madosata di joloni tuhata martangiang mahita. Ale debatan nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Uhilala hami. Rikot doa sini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido umbahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami. Tung na jodo hami manimbil sian akadalan munabadia songon biru-biru na lilu. Say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i. Aidang dihalomohon roham hamatian ni aka pardosa. Alay hamung baon ni rohana do lomo ni roham. Asa mangulu. Desa masaluhut hageduhon nami. Dohot pangalosyon nami marhite pangulan nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot mami asini roham di hami. Marhite-hiti panandiangon. Dota gogon ni tondi berbadia. Asa tarapul si tutu rohanami manjauho. Asa patun. Tigor. Jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di gawarmu nabadiai. Amin. Baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa. Aidang adong imbar ni i. Ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan aga bibitor binahen ni basa-basa. Marhite sian asin ni rohana. Inorhonon ni panobisyon na marhite-hite Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian. Marhite-hite haporsian di mudarna. Hasangapa ma di debata na di gejang. Amin. Epistel dihita di minggu pas 10 dung Trinitatis imasian sada Tesalonika 5 mamukasian ayat 12 roh di ayat 24. Marsikap soring mahita manjaha jala di ayat 24 rap mahita manjaha.
Uelek-helek kami mahamu, ale akadongan. Tanda hamu ma akan nama kalau jaon hamu, akan nama nguluhon hamu marhite-hite Tuhani, rodi akan apa ingoton hamu. Sangap situtu marajungi hamu nasida mardongan holong di roha alai ulau nasida. Saya mardame mahamu sama hamu. Alai hapoi hami mahamu, ali akadongan. Sapai ingot hamu ma akana somaradat. Apuli hamu ma akasiotik roha. Anju hamu ma akana gale. Lambas marohamuna dopak saluhutna. Mata-mata hon hamu ma asa unang di baloson mana ise naroa balos ni naroa. Nanengan ma parehi hamu toktong nang sama hamu nang tu saluhut ala. Toktong mahamu marlas ni roha. Una matsa di hamu martangiang. Mandok meliate mahamu sian saluhutna. Aido dipangido debata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus. Unang itopi hamu tondi. Unang lea rohamuna di panureangon. Akasih hamu masaluhutna nanenggani matiup hamu. Pasiding hamu ma nasa rumang ni naroa. Di parbade debata pardamei manghamu gabe sundegan. Jala diramoti maton dimuna. Naroha nang daging asa ias. Soha surahan diharoron itu hata Yesus Kristus. Rabhita, haposando ibana naman hamu. Tay pasatan na. Ima sahatna. Martua doakan atumangiuhon hatani debata. Jalau peopsa. Amin. Yesus Kristus Hidup Raja, pinabangkit ni amanah, menggonggongi sasude, menggonggongi sasude. Jalan Nasara Jolmao, ku ibadah doa Tuhan, para topo nabe, para topo nabe. Debata dosa sadasa, oh Jesus kodudosna, anak Tuhan manai, anak Tuhan manai, nasobere habasana, somarujung nongoluna, nokong-nongong manai, nokong-nongong manai. Tahatidak maha porseotai. Songon nahina tidakon nidongata sa porsean disandok portibion. Rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah. Ido ama pargogo na suatu dosan. Na tumapalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus. Ana ni debata Jehovah na sasadai. Ima nanti wuhon ni si Maria. Nagabe-gabian si Anton di Porbadia. At dorang sahabubuan. Ido tuhata. Na tumao na bernid. Di pauman ni Silatus. Nama tetar pajalo ibana di hau pinar silang. Na tua tu banua torudung ditanom. Na mula mangolo di hari patuluhon. Na manai tur surgo. Lahundol ti siamon ni debata Jehovah. Amanai pargogo na sohatu dosani. Di sima ibana pay mamula sogo tu tanoon. Manguhumi ala na mangolo do na mate. Au porsea di tondi porbadia. Jaladong sada huria na badia. Huria atau panihala Kristen akan na badia. Doho di asesani dosa. Doho di hatain na mandok. Mula mangulo sogo daging ni halak nong mate. Doho di anguluan na sora sudah. Amin.
Selamat hari Minggu amang do idang salutna. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 24 Agustus 2025. Partang Yangan Week. Hari Rabu 27 Agustus 2025 masuk pukul 10 siawib. Sada Week Gangkana di Bagasni keluarga Sintua Nyonya Sianipar Borusiboya, Jalan Rawamangun Muka Selatan, Gangkana nomor 14, RT 10 RW 15, Inganan Partangyangan Ruang Timotius. 2. Wik Rawamangun Tolu dot Waramangun Opat, di Bagasni keluarga Berman Tambunan Marulam Borusiregar, Jalan Lumba-Lumba 2 nomor 10 Walu Rawamangun Jakarta Timur, Inganan Partangyangan Ruang Lukas. Tolu, Wik Rawasari Cempaka Putih, di Bagasni keluarga Nyonya Siregar, Rosalita Borustopul, Jalan Johar Baru Utara Sada, nomor 5, RT Walu, RW Tolu, Jakarta Pusat. 4. Wik Penggilingan, di Bagasni keluarga Monggur Siahan, Sintua Rusmawati Borumanurung, Perumahan Taman Modern, Jalan Sakura Sesada nomor Sia, Cakung, Jakarta Timur. 5. Wik Pulau Asem, di Bagasni keluarga Dr. Rudi Parluhutan Tambunan, Emi Marisi Boruhutapea, Jalan Satria nomor 30, Kelurahan Jati, Jakarta Timur. Hari Kamis tanggal 20 Agustus 2025 masuk pukul 10 siawib di Wik Balap Sepeda di Bagasni keluarga Rimba Sinaga, Belandina Boru Sormin, Jalan Kayu Jati 5 RT 4 RW 5, Jakarta Timur. Partangyangan keluarga Parhalado, hari Selasa 26 Agustus 2025 masuk pukul 10 Walu di Patupado Partangyangan keluarga Parhalado, Maringanan di Ruang Timotius. Sude Parhalado rap dohot keluarga asa mandohoti Partangyangani. Perubahan format laporan warta keuangan. Hombar tu peningkatan pakobasion khususna laporan keuangan tikting parhepengon, bentuk manang formatna disesuaikan ma tu format balik bank dohot sentralisasi keuangan HKBP. Bentuk manang format penyajian laporan keuangan warta jemaat, na baru ditotopon ma mulai hari Minggu 7 September 2025. Huriat HKBP Rawamangun berusaha do terus lao mambain pelayanan nadenggan, marhite laporan keuangan na disajihon di harotas tikting. Transparan, dohot akuntabel. Tuhat tama nama masu-masu sude pakkobasiota. Parheheon lansia HKBP Rawamangun. Puncak parheheon lansia ima di hari Minggu 7 September 2025 di Gereja HKBP Rawamangun. Sude lansia ni Huriata di Bangido asa berpartisipasi di acara parheheoni. Parheheon Naposo Bulung. Seksi Naposo Bulung patupa rangkaian kegiatan parheheon worship night tanggal 24 Agustus 2025 sahatu tanggal 4 Oktober 2025. Aka kegiatan parheheon Naposo Bulung boima dijaha di harotas tikting. Sude Naposo Bulung asa mandohoti rangkaian kegiatan parheheoni. Pesta Gotilon HKBP Rawamangun. Pesta Gotilon HKBP Rawamangun tahun 2025 di Patupama hari Minggu tanggal 31 Agustus 2025 di Gedung Maria Convention Hall mulai pukul 8 sampai selesai. Hombar tu pestai sada. Panitia mengundang sude ruas nihuriata asa berpartisipasi di perayaan ini. 2. Ganup Week dohot kategorial
papungu silua na pinasahat di acara pesta gotilon. Tolu, ganup dewan dohot seksi manang kategorial patupa acara manang pertunjukan performance marhite paduan suara, musik, dohot tarian. Diharapkan partisipasi aktif sude ruas nihuriata HKBP Rawamangun di rangkaian kegiatan Pesta Gotilon tahun 2025. Dohot Lasni Roha. Persiapan geladi bersih di Patupa di hari Selasa 26 Agustus 2025 pukul 14 sahatu pukul 10 pitu di Gedung Maria Convention Hall. Sude panitia dohot parhado asa mandohoti acara geladi bersih. Ibadah Minggu 31 Agustus 2025. Hari Minggu 31 Agustus 2025 ima puncak perayaan Pesta Gotilon HKBP Rawamangun diminggui parminggon di Patupa ma pukul 6 wib parminggon umum bahasa Batak di gereja. Pukul 8 wib parminggon gabungan sekolah minggu di gereja. Pukul 8 wib parminggon Pesta Gotilon dohot perayaan di Gedung Maria Convention. Pukul 10 siawib parminggon umum bahasa Indonesia di gereja. Sude ruas nihuriata asa marparatehateon jadwal parminggoni. Mutasi pendeta. Nunga di jalur huriata surat haputuson sian pucuk pimpinan Eporus SK mutasi pendeta Osator Simanjuntak MTH sian panditia fungsional HKBP Rawamangun Gabe pandita fungsional HKBP Resort Surabaya maringanan di HKBP Sidoarjo. Dot SK mutasi pendeta Tupal Sitio STH sian wakil kepala Biro Oikumene HKBP Gabe pandita fungsional di HKBP Rawamangun. Pendeta Osator Simanjuntak MTH dilantik panang di Paujakon Gabe pandita fungsional HKBP Resort Surabaya di Sidoarjo di hari Minggu Sadarion 24 Agustus 2025. Hari Minggu 14 September 2025 di Parminggon pukul 10 Patu Pauta ma temu pisah manang Paujakon dohot pabor haton pendeta Osator Simanjuntak MTH dohot pendeta Tupal Sitio STH di HKBP Rawamangun. Dewan Marturia Seksi Musik. Pembantu pengembangan organis HKBP Rawamangun, khususnya penggunaan orgel gereja, Dewan Marturia Marhite Seksi Musik, Rap Dohot Organis Indonesia, Patupa program pelatihan belajar orgel Tuaka Organis Namarhobas di HKBP Rawamangun. Kegiatan di Patupa hari Sabtu 23 Agustus 2025 pukul 10 tolu 1 pukul 10 pitu. Dohot tanggal 30 Agustus 2025 pukul sia 1 pukul 10 tolu di gereja. Anggiat ma Pakobasion Organis Lam tu dengganna. Ruas natamba. Minggu Sadarion tajalodo gabe ruas natamba ima keluarga Roy Sibangunsong Dahlia Evianti Boru Simanjuntak Rap dohot 2 halak ianak nasida Rosian HKBP Resort Duren Sawit. Alamat Jalan Kayu Putih Selatan Onom E nomor 32 Kayu Putih Jakarta Timur Wik Kayu Putih Kapling Polri. Tuata mama sumasu hamuna gabi ruas dadengga di tonga-tonga nihuria tarlumobi ma di joloni tuata. Tikting naing marbagas, tikting paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbogason ma Ernest Rudolf Hamonangan Hutapea. Ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Kampung Ambon. Anak niamata Johnson Maruli Tua Hutapea, tubuh ninata Rina Borusi Tanggang Dohot Orwana,
Ivana Maltida Boru Siahaan, ruas ni HKBP Simpang Limun Resort Medan 2. Boru Niamata Alexander Siahaan, Tubuni Minata, Dame Maria Boru Pangaribuan. Pamasmoson, hari Sabtu 30 Agustus 2025 di Gereja HKBP Simpang Limun Resort Medan 2. Tuata nama masu Parsarya Piona Sida Gabe Parsarya Piona Denggan di tonga-tongata tarlu mobi di Joloni Tuhata. Ruhut Parmahanion Dohot Pamin Sangon Manang RPP. Minggu Sadarion Hona Ruhut Parmahanion Pamin Sangon Manang RPP Sada. Cynthia Febria Angelina Boru Pasaribu. Boru Niamata Mori Pasaribu, Tubu Ninata Rotua Boru Huta Barat. Alamat Jalan Gading Raya nomor 10 RT Onom RW 14 Pisangan Timur Jakarta Timur Wik Pisangan Gading Raya. Ala Marbagas Naso Pangotoyon Nihuriata RPP HKBP pasal 4 ayat 1 poin M. 2. Rubeti Juliana Boru Lumban Tobing. Sahala Ina Nama Balu. Alamat Jalan Cipinang Kebembem nomor 27 RT Pitu RW 10 Tolu Jakarta Timur Wik Pisangan Gading Raya. Ala Marhamulian Muse di Gereja Naso Sapoda Dohot HKBP. RPP HKBP pasal 4 ayat 1 poin M. Tolu Sumarni Sahala Ina. Alamat Jalan Cipinang Kebembem Raya nomor Tolu RT 10 Pitu RW 10 Tolu Jakarta Timur Wik Pisangan Gading Raya. Alamula Muse tu Ugamo na asing. RPP HKBP pasal Tolu ayat sada. Pelian dot akka udut di bawah tajahama di harotas tikting naung pinaradi di huriata. Di pasu-pasu di batama akka barita masa dohot ulaut sakap ni sipatopata bahen sangap di guarna. Songonima tikting di huriata minggu sadarion mauliate. Langit
Damini debatana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita amanginang. Di Minggu pasapuluh hodung Trinitatis, hatani debata, natar surat sian pesalmen 100 tolu, mamuka sian ayat 15, sahatu 10 alus ono madidok disi. Songo duhu-duhu do ari-arini jolma nagalei, marbunga ibana songo bunga di ladang. Ai di bolus alogo ibana, jadi dang disibe, jaladang tartadabe inganan nai, alai anggo asini rohani Jahoba, sian saliling-lilingna do rodi saliling-lilingna, diaka nama kabiari ibana, jala hati goranna, marnini marnono, diaka nama ngaradoti padan, binahen nai, dohot patupahon aka patik nai, disido sahatna. Horas madihita amanginang. Amanginang nahu haholongi di bagasat Yesus Kristus secara khusus, nama dohoti parmingguon pukul onom manogot, nang di gereja doho di bagasta, molo huparohao kami do sude namar minggu pukul onom rata-rata pasti lansia. Jala sadar atau tidak sadar amanginang, molo nunga marumur ono 15 tahun parohao kamuma 15% nama dongamu di hasyanganon. Jadi kalau ada amang inang yang sudah umurnya 65 tahun, teman kita sudah tinggal 15%. Berarti nunga lam gudang jolma natumua lamoru tikina di hasyanganon. Alai molo nunga masuk kita tu umur 30 tahun. Jalahu bereng disom mungkin molodong pena marumur 30 tutoru mungkin 5% ma paling godang ra. Molahu bereng sejolon. Kalau kita sudah masuk umur 30 tahun amanginang, hobar tu kemampuan ni pamatangta, hobar tu pertumbuhan ni pamatangta, nunga obe tahap perkembangan secara fisik, molo siap pamatang tahun angka 30 tahun, omas taknana nang hita berkembang songo sahalak jolma, mulai siana menek sahatuna marumur 30 tahun kita. Ini adalah tanda-tanda bahwa kita ini manusia yang bertumbuh. Alai molo nunga sahatu umur tu 30 tahun. Ini adalah angka-angka yang mau kita katakan bahwa pamatang tahun nunga lamoru gogona, nunga menandakan nunga lambatua HP hita. Di angka umur 30 tahun. Tabereng maamanginang dak kata hata molo nunga marumur ibana si umur 30 tahun sude panca indra na di bagasan pamatang tahun si pareot tape nunga lam nengel. Nunga lam rabona si malolongta. Nungalam moru gogota. Jalada kata hata memang. Molo nungalam tumua, anggonakin, molo lamar minggu, jamonomon, nunga adong dungo di son, jam 3 pagi manang jam 2 pagi. Itu adalah natur daripada pamatangta aka amanginang, nasoboy di dokon, naposo behita. Jalanung ngabe lamoru biarta. Manang di dia pe yana kota marsikola, di dia pe aka yana kota karejo, manang aha pe na taula akana tumua, rasa cemas itu akan timbul
berlebihan. Dakola siap pamatang ta alaisian emosional atau bahkan dari segi psikologi ingat tata pelam moru. Nah kita pehita mungkin pajupang rak doho dong hata nang marsi jalanga kita alai terlewat dong hatai olo do tadok ala soy jalako doau. Hape nunga marsi jalangan aki dipitu hita. Lamoru ingat nata ido sipata amang inang molo marjupa hita rap doho dong hata sipata ai ise data heho. Apalagi akan aposo. Jalan pasti dari segi sosial nungalam moru akadongata di hasianganon ala boha ala nunga jumulu gudang borhat nama rumur nasa torbangmu ido ubahen dongamu holan akaido dang martaba umurnya dang martaba akadongannya kasuduk natumua ala boha karena sosial kita kehidupan kita hanya itu saja ido ubahen mola dong dison akalan sia, ala dong dison akaina nomi, adong dison akana tumua dipungan nai, holan aka parpungan nai nama ditopot, ai disido dongan nasude. Ido amang inang marsogut adong naomi, molo ina naomi marpungu narame akalakon. Ala boha, ai holani nama dongan na. Tang adong bedongan na di na asing. Ido ubahen molo songo sahalak na tua-tua, ale mungkin di kota dang bei, olo doi mana tong martadang, jadi ditaruhan anak nama martadang tuja buni dongan na, dakola martadang, di bawah mano bekal na bontot na, ja isi mano ni mana mangan, jala mulak ano sore dijemput na tua-tua nama, ala boha, ala nunga lamoru dongan na di hasianganon. Ini mau kita katakan dalam kehidupan kita, sadok molonunga marumur hita 30 tahun tu gijang amanginang, unsur-unsur penuaan sudah mulai terjadi di dalam kehidupan kita. Napa boahon pardalana ningoluta, napa boaho taringotu ariarita, nungalam otik bedi hasianganon. Baik secara fisik ta, dan songon najoloibe. Baik secara psikologi ta hamalawata boha hita manakap aka jamita boha hita merespon ido ubahe dakata hata na tua-tua mura acit rohana ido ubahen molo dang martelepon anak komu saminggu terdidok ahana masa naing ai boha sedang diteleponau namar sahi doi bana ahana masa na adong dona hacit hubah itu anak koku ubah hedang di telepon au itu memang alami dan itu adalah natur kita dalam kehidupan ini. Ido ubahen amang inang di Psalmen 100 opaton ayat 14 15 doho 16 di patorang di son ai di boto ibana do topotanta diingot do orbuk hita. Dalam ayat 14 digambarkan bahwa manusia itu tarsongon orbuk. Jala di patorang musai di ayat 15 doho di ayat 16 atar songo duhu do ari-arini jolma nagale. Tarsongo duhu do ari-arita nagale satokin ibana marbunga alai satokin nai nunga melos ibana. Jala didokon di Jakobus 4 ayat 14 bahwa kehidupan manusia ini seperti timus satoki doi tarida jala satoki nai nunga sotarida be timusi amang inang hatok nai hate mardala partikiano amang inang dang terasa ngolu-ngolu di hasianganon molo tenggad do tapake ari-ari na pinasahan ni debata mertua mahita. Alai molo so denggad do tapake ari-ari na pinasahan ni debata tuhita luangom mahita amang inang. Tabereng majo dirita, tabereng majo pencapayata, tarereng majo akahaporsyota, tabereng majo ahanang taula di bagasan pardalanan ningoluta, uban nung ngalam saksak. Si pareo nung ngalam kurang parbegionna
Kulit tau sahahod do, bohado asa unang turun, alay say turun do ibana, olo do sipata, do naing ate. Oba ni asa, naik hurumon tugijang. Tortarida garis kanan, garis kiri. Ini adalah menandakan waktu begitu cepat berlalu. Minggu naro, pesta gotilok kita tanggal 30 sada. Dung tanggal 30 sada, sogot langsung September. Dung sogot September, baki ma aka gaba-gaba di bagas niaka ruas marhite aka partiga-tiga nama 33 hon pernak pernik Natal. Ini adalah sebuah perjalanan yang begitu cepat. Alan hido amang inang unang ngadong nama parhasiat, unang ngadong naso parhasiat tiki alai didok bilsup Romawi do marhite hata nama dok bukan berapa lama kita hidup sebenarnya, tetapi bagaimana kita hidup. Pilsup Romawi namar guar si Seneca madok soni dang alani sadia lele ko mangolu di hasianganon alai boado ho mangolu di hasianganon. Asa molo di paingot hita dang alani lelengna alai boado hita mamake ari-ari ni ngoluton doho denggan asa tapake mai. Mau lihat ma akan burju di hasianganon. Akan burju akaparhuria akana sopapa katayonna akapatun pangalahona parangena na tua-tua nagabe sitiruon na tua-tua nama bahepoda tuakaya nakonna na tua-tua nama ninggalhon legasi warisan dang hola warisan arta alai doho do warisan iman teladan kepada anak-anaknya. Dan itu adalah seharusnya sudut natumua manadikon legasi nadenggan maradopon akapoparanna maradopon akayanakonna dang holan arta nadi hasianganon alai ditadikodo arta nadi banua kijang marhite teladan-teladan kehidupan yang dapat menjadi contoh bagi anak-anaknya. Karena manginang ainu engon hamu akan tua-tua ikom malo hamu maaf molhudo songoni ala yanako doang ala boha kudang molo nunga matua na tua-tua maaf aka amanginang aka yanakon hurang mangargahon aka na tua-tuana dang mararga na tua-tuana di bahen sada hudok majo alani hata kangan ya kayanako majo hudok koni molo adong akadak danak naso mangargahon aka perjuangan ya kana tua-tuana hudok parjolo alani hata kangan ya kada danak mai alai na paduahon adong do takang akadak danak maradopon na tua-tuana ala memang dangadong diajarhon dangadong dipodahon akan nauli na denggan taringotu pabahenan nina tua-tua maradopon akayanakon ubahe sipata saya dong ianakoni sogoro hana marnida akana tua-tuana bahkan sipata marbadai akayanakonna taringotu harta gonogini ido ubahe namanginang molo akayanakon waingon akayanakon na burju dang sukunon nabe ahado nalaho warisonon yakana tua-tua tu akanakonna. Kalau anak-anak yang melihat teladan orang tuanya, yang melihat pengorbanan orang tuanya, mungkin dia tidak meminta lagi sesuatu warisan yang akan dia minta daripada orang tuana. Akayanakon nama mereng haburjuon yakana tua-tuana natorasna nunga didokoma. Nunga lo jahuamong, nunga lo jahoinong pasikolaho kami, holan hope boy mangan, na sinarimi pakai sepuas-puasna anggohami nunga di pabor hatotus parsikolaan nunga denggapar kerejuan nami tang pola dia pangiduaku siako songoni dosa sitongna pangiduan ni
aka ianakon nama kabiari debata. Malah memang amanginang partikian noengon tabereng ma amanginang loja dohita sipata, loja dohita sipata mamereng dirita sadiri. Apa sih hidupku ini Tuhan? Apalagi na tinggal hita di Jakarta, borhat hita manugot. Mula borngik kita musay tu bagasta. Ataraha do nata lului di hasyanganon namang inang. Rikot do namang lului ngolu-ngolu na di hasyanganon. Alay sotung hola loja pamatang ton. Bangun dungo ganuk monegot. Alay sahat tu naborngin. Dangadong nabuy tahida. Pardalanan ngoluta na positif. Tidak apa-apa capek amang inang. Memang iko karejo do hita. Dang boah hita loja madiori akan ngolu-ngolu. Dang boah hita memang iko loja paingoton akadak danakta. Alay taingo maamang yang di Matius ono ayat 10 sia 1:20. Unang say loja hamu. Unang say loja hamu papungu-pungu artana di hasyanganon naningak-ngak ningingit dohot karat. Alay dohot mahamu mangalului arta na di banua gijang na soolo ningat-ngat ningit-ngit dohot karat. Gak apa-apa capek, gak apa-apa bangun pagi, gak apa-apa kita memang harus pontang-panting sebagai orang tua, sebagai warga DKI Jakarta yang memang tantangannya seperti itu. Dang mahua loja hita alai sotung doa manginang tading akan narikot binahen ni narikot. Memang amang inang molo binereng do na mangulu di Jakarta molo binereng do ganuk manugot aka parkarejo na naik trans molo tabereng do macet na di Jakarta hola nalin karejo na sida jam sia alai borha do na sida jam 6 jam 7 pagi hola di pardalanani 2 jam na sida manang rodi tolu jam alai hatani debata paingotok kita. Satokid do ngolum amang, satokid do ngolum inang, dilului hope harajaon, na di hasyanganon, dilului hope artana di hasyanganon, alai sotung lupa, tanpa mengikut sertakan Tuhan, tanpa mengikut sertakan Tuhan dalam pencapaianmu di dunia ini, semuanya akan menjadi sia-sia. Boido hita loja. Boido hita mamora, boido hita borhat karejo manang tu dia, boido hita marsikola manang tu dia, alai hatani debata, tu hita di bagasa tikyon, songon pengalaman di si Daud, ikut sertakan Tuhan dalam kehidupanmu sehingga semuanya tidak menjadi sia-sia. Ido ubahin amanginang, tanpa mengikut sertakan Tuhan, tanpa membuat Tuhan tinggal bersama, bersemayam dalam kegiatan aktivitas kita di dunia, kita tidak akan pernah yang mengatakan bahagia seumur hidup kita. Alai, molonung ngade bata do ngata loja pehita las rohata. Ay gudang dojol manuengol loja alai dakya las rohana. Banyak orang yang lelah, letih, lesu dalam kehidupan ini. Ngolu-ngolu na maul di Jakarta totu ikodohonot tama hugokon hujakkom ma ku ikut serta homa debata di bagasan ngolukku asa unang sia-sia nahu ula di hasyanganon. Apa dua hon amang inang karat berit Allah yaitu molodidok karat yaitu memotong atau kita katakanlah ada hal yang tidak kekal atau kita katakan yang fana. Berit itu adalah perjanjian daripada Tuhan yaitu kekal. Molodidok karat berit daripada Allah bahwa apapun yang kita coba tentang mengikat kehidupan, mengikat pikiran yang nikmat, bahkan yang kita katakan itu terbuat dari emas, terbuat daripada besi, itu sifatnya adalah karat. Bahkan
manusia pun sifatnya adalah karat. Tetapi Allah kita itu adalah sifatnya adalah berhit, yaitu kekal sampai selama-lamanya dalam kehidupan kita. Ido ubahe namang inang tabereng ma. Hamu aka na tua-tuaku. Hamu aka ianakon. Hamu aka naro marpungu di gerejaon. Dohot na marhite live streaming. Taingot ma amang inang. Sia sude jolma. Nahya holong rohana tuhita. Sia sude jolma na mangaleho perhatian na tuhita. Mereka akan perlahan-lahan meninggalkan kita mundur secara teratur. Bukan karena mereka tidak setia. Dang ala soholong rohana tuhita. Mungkin ala niaka umur. Mungkin ala niaka tempat. Mungkin ala niaka keadaan. Akayanakon iko borhat tu rumah tanggana. Borhat akayanakon manopot akakarejona parsikolanna. Dang boy be holong nasida manang holong ta maradopon akayanakon songon najoloi. Akan hido amanginang moladong di son hita maradopon iana kota totu dohonota dong. Manang bohape anak koki aku yang pasang badan terlebih dahulu maradopon anak kokku. Kalau bagaimanapun orang tuaku itu, aku yang pertama, aku yang duluan pasang badan terhadap mereka. Alai, alani tiki, alani aka, pardalanan ningolu, dang nasosatia nasida. Alai ko borhat mamarhite hamatean, borhat mamarhite aka pardongan saripeon, borhat mamarhite aka keluarga, manadikon aka nahina holongan ni rohana, tinggal mahita sasahalak di Jabuta di Bagasta B. Ido ubain hamu akan na tua-tua na tinggal nuaing tongon di bagasmu sasahalakmu padua-dua songon na bulan madu manang nama jai hamu songot tikii kan ido kan amang paditai na bawa amang na hudon nami nungagati be biasana hudon nami na pardua literanido ibo hamu dape hudot tahe resku kernami biasana resku kerna dua tubaido manang dua soluk dua literido alai dung audot amata tinggal nuang dijabu hola satakar na resku kerna nasoni nama pakion nami dijabu amang aiboha nung ngaborhat akayanakon nung ngaborhat nasida tu sikola parumah tanggaon dohot aka dalan ngolu-ngolu nasida. Alai pos maroham amang inang molo pe iko dang disi akayana kota dang di Bagasta akayana kota manang molo pe iko ta tinggal hon akana torasta songon yanako kita alai marhite turpukon di paingot tita asini rohani debata hotdo rodi saleleng ni leleng na amen ai kan ido hamu akana tua-tua mabiar dohita tinggal sahalak tadi jabu alai ikut tinggal dohita dang taboto ahana masa di Bagasta ala sasahala kita rabdohot debata manang rabdohot amatayon holani mata dokon nang pesahalaku alai napos dorohaku padonganan ni debata di bagasan parnguluaku dang nuaing sogot haduan padongan yon di debata tuaka nama kabiari padanna dohot patikna molope songonna hutuk-hutuk dugul-dugulmu molope songonna humurang parbegiomu molope menumu holanna menu nadi palas-palas akan ido kana tua-tua hola garam dohot akka tomati dohot akka bawangi holani nama menuna sotung dia rohamu pos maroham amang inang na tua-tua akayanakon na debatado madongani hita diragam ni aka ulaota na papudihon namar patoluhon amang inang tentu di ayat 10 di paingot dotu hita ternyata
bahwa Tuhan itu sangat adil, bahwa Tuhan itu mengingat janjinya badanna dohot patupahon akka patikna. Bahwa Tuhan kita itu mengingat janjinya dohot padanna tu akana hina holongan ni rohana amang inang. Allah hudok songoni amang inang sotung mangapia dorohata marnida akadongata. Nasay songo mardalan nasida di hasianganon nasopola peduli rambu-rambu taringot tu ahana nidok ni debata di bagasan parnguluanna. Sotung tadok akan mangulahon najahati mok ibur magodang hapeau sai markurus marpepeng ngolukku hape nadie doi mana. Memang amang inang seolah-olah sipata tubuh do pangiburuon niaka hita halak na porsea tu debata molo tongon godang ta adopi akka masalah burju hita marminggu burju hita martangiang burju hita maradopon debata marhite akka peleata parpungata sipata olodo mangiburu hita alehujaha madihita pasalme 34 ayat 16 sahat tu 17. Sai manatap do mata ni Jehovah tuaka partigor. Jala pinggolna tuanggu kanggu nasida. Matua aloni akasi bahen najat do bohini Jehovah. Asa disiapon siatanoon barita nasida. Anggo mata ni Jehovah manatap do tu akka partigor. Jala siap pononna do siat tanoon akka si bahen najat. Odo sadahata apulapul singot-singot tuakana burju maradopon na tua-tua tuakana burju maradopon debata tuakana burju maradopon akadonganna yanggo mata ni debata manatap do tuaka partigor. Ay malon wae ngojol mangototoi. Malon wae ngojol manako. Malon wae ngojol bertopeng di balik pakaian, di balik kebiasaan. Alai yang gode bata. Saya manatap doi mana. Molo songo padita kan hamu aka amanginang namar minggu jamonom contohna. Olor si patahami aka padita maboto di dia hamu hudul. Ala saya disido hamu hudul. Tangolo pidah hamu molo mar minggu hamu. Wah, ala tabu imajo parjolo tabu mamereng parjamita manang parageda jadi molo hudulisan baisa dono torusi molo hami akapadita memang nal dosia noterida parhudulta jadi molo akana somal mar minggu jamonom hola somar minggu jamonom anoni bah di dia naing amangon narohado kan ala torterida dosia non palta do hudulatai bahkan di bangku pabiga hokita bahkan tadoko baris nape taboto do ido ubahen molo au boy dodak tu berek kamu. Saya tidak tahu amang inang sedang melakukan apa. Walaupun dari sini kelihatan ala yang gue dibatatai takas do marminggu do nak kini mana. Jaladang pura-pura ibana marminggu tohodo marminggu ibana. Ala gudang do jolma marminggu sipata hola pamatang na do dison anggorohana daudo sian debata. Dan ini mengingatkan kita, ayo amang inang. Kalau Tuhan menatap orang benar, kalau Tuhan menatap orang fasik, mengingatkan kita, molo burju hamu, burju matorus. Molo burju hita nuaingon sahat rodi ujung ningoluta burju mahita. Alai molo kurang burju hita. Molo adong natakang-takang saotik majodohonokku. Ala molo nunga mar minggu di sobrati nunga burju basa sitong nai. Ale si pata adong takang-takang na saotik. Bah muba mak. Sotung gabe partu Tuhan. Jadi amang inang di hari Minggu 31 Agustus 2025 paing mak hola 2 tolu do par mingguon. 5 jam 6 jam 7
doho di Maria Convention Hall ima pesta gotilok kita. Unang taingot hasomalata alamatua hita ronok kita jam 10 tu garejon. Dang disok kita mar minggu. Taingot marulupulup marlas ni roha maboa silua ala nunga di pasu-pasu de bata hita. Amin martangiang mahita. Jehovah de bata amanami mauliate maho pasahatami tuho ido tutu di paingot todo ngulunami tarsongot timus tarsongon duhut-duhut satokin ibana mangerbang alai satokin nai dang tarida be ibana asa molo di paluaso hami mangolu molo di paluaso hami di hasiangano di ulau nami asa huingotami tu Tuhan mangalului harajau ni debata dohot mangalului artana di hasianganon ikon hugoko kami debata di ulaun di sipikiran dohot akar ragam niaka perdalanan yang ulunami omahami Tuhan akar ruas ni huriam naros yan uduk serep ni roha asahoma masu-masu hami asahomar gogoy ho kami ay ido tutu Tuhan gok hamaolon gok akan namasa di tonga-tonga perdalanan yang ulunami alay molo nunga homa dongani hami ahape namasa Tuhan sahid arsak las ni roha lampasol hoto diri nami ma tua dopamu sogot borhat ma amang inang haha anggi tu ulaun pakobason parkarijoan bahkan adong nama rubat manguduti ulaun na hupang hidohami Tuhan joloani lakani ruas ni huriami patongot tu nasida todim porbadia asa margogo nasida laho borhat tu ulau pakobasion na pinasahatmu tu nasida Tuhan Jehovah de bata tanya ko kami akar ruas ni huriam na tongom marsahid ima Nurhayati borna 70 Nyonya Elbesia Han boru silalahi Graciela Angelina Sianturi Nyonya Sinaga boru sinambela Bistar si haloho Opo si jabat dohota karwas ni huriam natongon perawata di bagas nabe nunga sandia leleng nasida marsahid Tuhan dang madele hami namanangyakon nasida alai ikon hot doha porsion nami dohot ha porsion nasida mangido asi ni roham Allah ni Tuhan asi maroham di nasida pamalum manasida molope soikom malum nasida alai sotung madele nasida alai saya diingot-ingot ma haburjone debata di bagasan parnguluanna soksong ni dinalahomar pesta gotilo kami di hari Minggu 31 Agustus 2025 Tuhan dalam nami maka moliatehon hahi pahason tenggan basa parumah tanggaon ianakon umur nagajang dohot pasarian napi nasahatmu Tuhami tarlumo bima haluau di bagasa Yesus Kristus iman alahos yoloponon nami iman alahos yahamletehon nami tuadopamu asa marulo polo marlas ni roha suderuas ni riam lahomaboan silua nang pinasahatmu tunasida mau lihat madiho di bagasa Yesus Kristus martangia kami tuadopamu amin. Mari dehita tapasahat peliata. Sorry,
Martang yang mahita, ali di bata amanamina di banua gijang hodo haroroani saluhu silehon-lehon nadengkan dohon nasau libasa nemeliutus upasahatami masian nani lehom mitu hami pilihan nami tuho sai jalo mai gabi uap na khusus di jolom asuphaso mai jalaramoti asahu parhasia kami pelianon pati bulhon harajomu di tonga-tongan huriam doho di portibion uhai marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni seleholehomi tuhami asalam kirkir hai maddo mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alea manami na di banua gijang sai pinarbadia magoarmu sai Roma harajonmu sai saut malomoni roham di banu tongosong na di banua gijang lehom matuhami sadarion hangolua siapari sesa madosanami songo panesanami idosa nidonga namar dosa tuhami unang hami tokiho tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Disondakot Tuhan debatama bohina tuho jala di pasor homa damena tuton di munabe.